To'o agora, kompañia no loja sira iha kapitál Dili seidauk hetan autorizasaun husi governu hodi soe rasik lixu ne'ebé sira prodús kada loron iha lixeira Tibar. Portantu, problema lixu kontinua sai preokupasaun iha públiku, tanba volume lixu ne'ebé kada loron aumenta, bele hamosu inundasaun bainhira tempu udan hodi afeta ba komunidade sira. Beibeik ona membru Parlamentu Nasionál kestiona no levanta asuntu lixu ne'e iha plenária, husu oinsá mak bele redús produsaun lixu iha kapitál Dili, liuliu lixu komersiál ne'ebé prodús husi kompañia no loja boboot sira. Maibé realidade até ohin loron, kompañia no loja sira seidauk simu autorizasaun husi Autoridade Munisipál Dili hodi sira soe rasik lixu ne'ebé sira prodús iha lixeira Tibar. Consuela Eugénia, traballadora loja dehan, normalmente governu mak preparadu lixu fatin iha loja oin, maibé atu soe lixu diretamente ba Tibar, ne'e seidauk hetan autorizasaun husi governu. Loja ne'e ami tau iha loja laran. Ami soe ne'e tuku 7 ho balu ami soe. Ami soe tanba iha ne'ebá kan lixu fatin iha to'o, ami tuku 7 ho balu, kolega soe iha. Ida ne'e sira fatin iha, sira autoridade lokál sira fatin iha. So sira pernah mai fó ase ami dehan labele soe lixu di biru. Lae, itu impaktu tanba lixu balu kan tanba iha irigasaun. Kalau itu kuat ini, sira bilang ne'e, iha itu impaktu. Jadi ami la soe, ami tuku 7 kalan, tuku 7 ho balu kalan, ami kolega atu sai servisu mak bá soe. Ami tau ami tuku loja laran de'it. Enkuantu na'in ba rental Rozan, Nelinha do Rosário dehan, lixu ne'ebé sira prodús kada loron ne'e depende ba customer, kuandu prodús lixu barak, ne'e diretamente tula ba fakar iha lixeira Tibar. Sira ne'ebé mak iha, em primeiru, bainhira hanesan sorin-sa'an sira, plástiku sira ne'ebé mak ami uza, ami iha lixeiru ne'ebé iha, tau kedas iha fatin, lixeiru ne'ebé iha, também haree ba ami-nia customer sira ne'ebé iha, se hanesan ohin loron uitoan de'it, lixu mós prodús ohin loron uitoan de'it loos. Entaun, ami baibain dala ruma loron rua ou loron tolu foin ami soe lixu refere. Depois, baibain, ami soe lixu iha fatin lixeiru nian. Iha fatin lixeiru nian ne'ebé mak iha ne'e ami iha jerál, tau iha fatin lixeiru nian ne'ebé preparadu no husi governu sira, ami rai iha ne'ebá, foin ida-ne'e mak hanesan dehan loron rua ou loron tolu ami soe lixu. Em primeiru, kona-ba informasaun ne'ebé mak iha, ami seidauk iha governu nian diretamente, maibé hanesan sidadaun ida, ami mós akompaña iha média sira husi televizaun, husi média sira ne'ebé mak iha, i ami hatene kona-ba ida-ne'e, i liuhusi informasaun ne'ebé mak iha, iha dala ruma, ami mós soe diretamente soe lixu iha Tibar. Liuhusi hanesan iha ne'e ami iha rasik ami iha trek, ami iha trek ne'ebé mak baibain rekolla fo'er iha bairru laran nian. Entaun ida-ne'e ami mós fó ami-nia fo'er refere ou lixu refere tau iha trek, foin dadeer de'it, trek refere lori ba fakar iha Tibar. Portantu, antes ne'e, Parlamentu Nasionál halo ona audiénsia ho ekipa Autoridade Munisipál de Dili, iha diskusaun OJE 2024, no sira identifika katak lixu ne'ebé fó impaktu boot maka lixu komersiál. Governu mós anota ona, no sei enkamiña problema lixu ne'e ba ministériu relevante hodi rezolve, maibé to'o agora la iha informasaun ruma husi governu ba sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.